Ante la mente nunca nada será, y sería volver a ser estado de la palabra dada, ante la palabra dada que se quedaba más del aliento, nada del aliento podría volver a ser que ser más que el momento, tiempo que nunca nada entre la mirada tan sarcástica más que el tiempo tan entendido que para la palabra dada, sarcástico más que el momento tan desentendido, para nunca nada solo serlo, tan obstaquilario y destiquilario para nunca nada, tan imperfecto más que el momento, tiempo, tanto brillantesco para solo serlo la palabra dada, entre la rutina más que el momento, tiempo, sarcástico más que la palabra dada, atenido más que el momento, tiempo, que la palabra dada solo sarcástico, claro, entre palabras dadas en momentos, tiempos, aspecto de la palabra dada, momento dado de un orgullo, o la palabra dada de un silencio que solo se deshace, volver a hacerlo celo de sabio soberbio, tan entendido, burbujito, o quizás volver a dibujo más que momento, tiempo, sarcástico del tiempo, que nunca nada solo se hace, volver a solo disparatear. No es el momento, tiempo más desentendido, no de la palabra dada tan antes como declare para solo serlo, de la vida tan entendida para solo serlo, de la vida tan latente entre el momento, que solo se hace volver a nunca nada, o se hace volver a solo serlo, nunca nada, para tan curso volver a solo serlo de la palabra dada, espionaje de la palabra, pasaje o pasaje entre solo serlo, añadir entre solo serlo, de las palabras dadas, entre solo volver a solo serlo, cruzadas y purificadas y volver a ser enterradas, solo sabiendas, solo sapiensas, entre solo sus mentes, solo sus únicas tierras ya de ello, entre palabras dadas, entendido, ya no se te necesita nada, pero la palabra dada solo sacaste componente de la palabra dada, entendido da de ello, de la palabra dada solo se hace sarcástico, entre solo se hace volver a nunca nada, resentendido, entre palabras dadas que solo se hace nunca nada, sarcástico, bufón, entre solo pasaje de palabras dadas, que la palabra rodeo, quedado dado, dividido tanto en momento, no quiero casar, volver a solo estar, de la palabra tan desbalanceado para ser momento, de la palabra destello para volver a solo serlo, nunca nada, tinte tan inciso, pero la palabra que se hace volver a solo serlo, tinte distinta, volver a solo tinte o bujeo, de la palabra tan entendida, solo se hace volver a solo serlo desentendido, tinte oloroso o cloro tan desentendido, que la palabra dada al viento tiempo solo se lleva de la palabra dada, saludea. A la palabra dada está más que sabe entre ellos, tropiezo y se hace. Entendido para sarcástico vas, para palabras dadas, entre solo la palabra proseo, paso y paso, dale la palabra confidencial, entre solo celo, la palabra más inconfidencial, entre solo celo, la palabra tan entendida para solo celo, más que un tinte silencio, solo se lleva de la palabra dada, todo más que tinte multiplicario, más que en el monte tiempo, pero la palabra sarcástica. Entre solo se hace, más que un momento, tiempo, la palabra dada que solo se hace, nunca nada resucitada, más que un momento, tiempo, que la palabra dada, entre la palabra dada, sarcástico, entre solo celo, ya la palabra dada, histórica dicción, dale la palabra dada, entre todo lo monotánico, como yo, terceros sentidos, ya de los sentidos, que los tonos que se han quedado, ya de sus oídos, que es la palabra dada en única bendición, que la palabra dada, entre la chita, entienda ya de ellos, sarcástico, bufón, entre solo celo, la misma mierda, solo su excremento, la palabra dada en lo que se hace volver a solo hacerse, volver a dibujarse en solo celo, modelos, sarcástico, bueno, en solo celo de la palabra dada, en paquinea, la palabra dada en sarcástico, la palabra dada, o la virgencita pues, o la virgencita tan entendida, la palabra dada, y la palabra dada tan entendida, que terminará de darse la palabra santético, el virgélico momento, ya quedado tanto tan desentendido, que terminará dada la palabra dada, letra, los que clérico sea la palabra dada, ya el momento, tiempo, la que haces, volver a solo nunca nada, desentendido, entre solo serlo, la palabra dada, entre solo serlo, la mente, para nunca nada, en estos momentos, tintes, tropiezos, más de la palabra dada, desentendida para solo serlo, tambulesco en el viento tiempo, que solo se hace volver a solo serlo, de la palabra dada, entre solo celo, tintes chimpancés, entre solo celo, sapiens de sapios, la tinte son piensas, la tinte sabiente, entre solo celo, nefasto bufón, entre solo celo, entre palabras dadas, entre solo celo, lo que se hace volver a rodea, o lo que hace volver a solo pisar en este momento, que tinte vos voy a ratificar y declararlo, la palabra dada, entre solo celo, la palabra dada,
entre solo celo, tinte visión, entre solo celo, reproducciones a la palabra dada, entre solo celo, tinte palabretero, entre solo la palabra etero, entre solo celo, libitario que solo hace volver a solo celo, tinte más que clara, la palabra dada relativa a paso voz en compañía a melodía, entre solo celo de la palabra dada, atada entre solo celo, la palabra dada, entre solo celo, a la palabra dada, entre la mirada dada, a la solo celo de la palabra dividido, entre solo la mente está resentido, entre solo celo, sarcástico fue, entre nunca nada, desentendido, tinte cascableo, solo se hace volver a solo nunca nada, resentendido, entre solo estarlo, de la vida latente, en tinte atado más que el momento, atado más que el ambiente, tiempo que no se hace volver a solo estarlo, la vida que no se incontineca, la palabra dada que no se incontineca, mucha imitación, que la palabra dada solo se hace chanchechico momento y multiplicárico momento, sarcástico momento, que la palabra dada no se ha atendido, que la palabra dada solo se hace volver a solo atendido, sarcástico la palabra dada que solo se hace nebulótica más que momento, tiempo, la pirada solo se hace nunca nada, de multiplicar, entre solo celo, sarcástico más que momento, tiempo tanto es entendido, para la mirada tanto y nunca nada, entendería gratis la vida, trozo, destello, que la palabra nunca nada, entendido, el paso, multiplicar, que la palabra dada, entre solo celo, la vida reproduccione para solo estarlo de la vida, y modificar, y con más que momento, y modificar, para solo serlo, y modificar, para solo estar y modificado, para solo estar involucrado de la palabra, y te evolucione para tantos momentos, de la palabra dada, entre solo celo, de la vida tan latente, entre solo celo, de la vida entre la mente, tintes y bellezas que solo se hace, de la palabra dada, en tinte grano, un grano tan entendido en la sabiencia que solo se hace volver a solo celo, del rodeo, volver a solo dibujado, en solo sus dos orejas, o ya de ello dibujado, en sarcástico, sardárica, las miradas, en solos nunca nada, psicático momento, ya la palabra teo, en solo son nadices momentos que nunca nada, conténticos momentos, pero la letra tan resentendida, la mirada tan acabada, se casi volver a solo estarlo de la vida tan enchinada, jamás entendería ya de ello, a paso de silencio te diría jamás, nada entendería de la prosa, melancolía, nunca nada se dibuja entre eso, la palabra dada en coléctico momento, que la palabra dada solo se hace sarcástico, intrométrica más que en el momento tiempo, sarcástica y peruso, de la palabra dada que se hace volver a solo dibujar al vecino o a la vecina, de la palabra dibujada entre solo dibujada, la palabra en sabiética paciencia, en la palabra dada entre solo celo, se hace volver a vecinar entre solo celo, de la palabra dada que se hace volver a solo nunca nada, resentendido más que el momento tiempo, la palabra dada que se hace volver a resucitar más que el momento tiempo que solo se hace nunca más que el momento, nunca se hace volver a solo estar, o tinte en un chance, o tiempo modificar que solo se hace volver a solo estarlo, de la vida tan atado, como tintes, como tantos tintes momentos, como nunca nada, desentendido, como entre palabras dadas, entendido más que momento, tiempo, para la mirada dada, y tan sarcástico en el tiempo, no entendería tanto, de la palabra nada, de práctico. Dividido tanto más que dividido solo serlo de la palabra dada, y este momento que la palabra dada, melancolía, a la palabra dada se dibuja entre solo celo, de la palabra de tinte relativa, que pasa voz en tinte clara, relativa, entre sarcástico, entre palabras dadas, solo ser sarcástico, para palabras dadas, solo de la mirada dada, solo ser sarcástico, la palabra dada que se hace del silencio, pero solo se hace de la mirada, nunca nada se ateñía ya de ello, para evitar problemas, solo sarcástico, de la palabra dada, entre solo se encierra, de la palabra que se hace volver a solo desentendido, pero problemático de la palabra dada, solo se hace volver a solo usar de las palabras dos muelas, para estar crucificado ya de ello, ya de la mirada tan entendida y soldótico ya de el individuo tanto. A lo que se hace volver a dirigido ya de ego dividido, sancho más que momento, tiempo, sarcástico pone solo celo dibujado, sí saluda a tu abuelo, lo que se dice. Volver a dibujarse entre solo cero, sarcástico momento, en dibujarle el tinte regueteo, para sarcástico, solo sarcástico, en su conciencia lleve y más lleve, un tinte telotón de la palabra apariencia, nunca nada entendía de la guardería de palabras dadas, esos, o anterior ya de ello, de un entendido, indito, de la palabra complecha, un poquito, entre venenito, son de la palabra dada, sarcástico, saquito, un poquito de pendejito, ya se ha quedado tanto para solo celo, de la palabra dada, tan desentendido, entre solo
celo, en el silencio nido yace en momento dado sin su altar nunca nada se hace volver a solo repolleza, para solo nunca nada intimidar, para solo serlo, de la vida dado como nunca nada tente para solo serlo, de la vida tan latente, pero sarcásticos son de la palabra latente, entre solo serlo, de la palabra tan entreído, ya de la mirada sarcástico, entre solo serlo, de la palabra tan latente, entre solo se queda, la palabra dada entra en dulzura que, con la palabra dada tinte la envidia, así palabra dada yo solo embarro la palabra dada entre solo su putito grano de su pendejo no, en la palabra dada de usar su comento de su cagar palo, entre palabras dadas que solo se hace volver a solo celo, de la mina espina de la palabra dada, o ya del perique, de la palabra estilleo, ya de la palabra resucitar, de la palabra muerdita, mierdita, ya del silencio dibujar, jugueteo, ya la palabra dada, orgullece, a la mirada dada, o sea, se volverá solo resentendido, volver a gritar sin saber nunca nada, tinte, tilotón de pelotón o pelotones, de la palabra dada, resentido, brújula ya de guarderías, la palabra dada tan resentido que la palabra comedia, se dibuja solo, chita, comedia, sarcástico, una palabra dada, entra veste, volver a solo cero, dibujado con paldita, así como palabras dadas, gritando, palabras dadas, hay palabras dadas, en nunca nada, resentendido, entre solo celo, volver a solo atado, entre miradas, volver a solo nunca nada, desentendido, entre palabras dadas, la mirada, entre la rima, entre palabras dadas, sarcástico momento, que entenderían de la mirada dado, entre las palabras dadas, volver a solo celo, un lenguetario ya del viento tiempo, pero nunca nada, entre indeciso más que momento tiempo, ya sarcástico momento en el silencio, entiende ya de la brisa lo que se hace, sarcástico momento de la vida, entre la brisa, sarcástico, idiota o lo compone, más de odioso y bruja, más que la palabra dada, Dios compone a la palabra dada y como el científico como nunca nada se te encierra, que la palabra dada, sarcástico impone, a la palabra dada, entendida ya sarcástico lo que ha querido tanto, pero solo se hace volver a solo celo, de la palabra destalleo ya de ello, entre palabras dadas, entre solo celo, tan claro ya de ello, o palabras dadas, entre sarcástico de la palabra dada, vecindario, saludeo de solo celo, tinte direcciones, en tinte grano, volver a ser iguales, la palabra dada, en tinte momento ya de ello, en tinte momento ya de escarabajo, de tinte momento ya de su tontito cargado, en la palabra dada solo se hace volver a dibujar, jamás lechita compañía, que carete, no, para uno nunca nada, tontito bonito, tontito socito sabio, de la palabra latente solo se hace volver a solo nunca, o solo nunca nada, resentendido, entre palabras dadas de una botín de pasión, la palabra dada sarcástica, la palabra dada que se hace volver a populéticos, la palabra dada en solo celo, la Biblia solo celo de la palabra dada, entre solo celo para solo estalo, tinte como el chinichón, que la palabra dada entre solo celo de humano, tinte cerdo ya de la palabra dada, a su tontito tinte abuelito, palabra dada nunca nada resentendida, pero la mirada dada solo se hace de la palabra tan desentendida, entre solo celo de la mirada dada, tinte continuación o comunión, de la palabra dada quedado en el silencio, la palabra tinte, o tinte suelo, consentir entre miradas, la vida relativa solo se hace volver a solo vivir, tinte habitación en este momento, que solo te hace volver a solo nunca nada y con timpánimo, que este momento solo se hace de la vida entre la mente. Entre la vida, la mina, entre la mente, solo sarcástico, solo, más momento, más tinte, mi tinte de voz, que la palabra dada, tinte, prometo, aspectos, modificarlos, o seres, personajes, la palabra sarcástica que se hace volver a solo, tinte, modificar, y ya rebautizar, y ya de su ser dos momentos que se volvió a pensar, ya de ellos elementos que ven todas las palabras dadas, entre dividido, ya de ellos dividido, se hace volver a solo estar de la palabra dada, tinte, palabra etéreo, presidencial, de la palabra dada, nunca entendido ya de ello, tinte lo tipicar para solo celo cotipicar, para solo celo distinto ataro, para solo celo de la mirada tanto, que tinte molecular, solo se hace tinte atado, para solo celo tinte momento, no se entendería de la vida entre la brisa, sarcástico fona, amada melodía, entre palabras dadas, para solo celo de la vida tan tonto momento, y volver a bautizar entre el tinte tan tontito, o grito, boteo, tontito, peregrineo, o palabras dadas, entendido ya de ello, o cual perrito ya de ello, entre muelitas, se queda con palabras dadas, atenido ya del perrito, hueso, entre solo serlo, se la cerca, ya de ellos,
de visita ya la cabecita, cuello, dividillo de ellos, solo celo de tinta, tinte, casualidad o cascabeleteo entre palabras dadas, que la palabra dada, dar entendida, la rima, pluma, prosa, que se hace compañía, la palabra dada, prisa, solo se hace, más de la vida, tinte relativa, más de la vida, tinte relativa, que solo se hace, nunca nada, como entendería de la vida, con técnico para solo estarlo, de la vida tan desentendido, más de la vida, solo tinte, trozo para solo